Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC lauza boma kuti lithandize ndi ndalama zokwanira nthambi za boma zimene zimagwira ntchito zolimbikitsa ulamuliro wabwino. Bungweli lanena izi pamene dziko lonse likukumbukira tsiku loona za ufulu wa democracy limene amalikumbukira pa September 15 chaka chilichonse. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Wapampando wa bungwe la HRDC Gift Travency wati boma likuyenera kupereka ndalama zochuluka ku mabungwe monga Anti-Corruption Bureau, Office ya Ombudsman, National Intelligence Bureau, nthambi yoweruza milandu, komanso bungwe loyendesa zisankho la Malawi Electoral Commission mwa ena. Iwo ati ndizomvetsa chisoni kuti ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2021-2022 mabungwewo anapatsidwa ndalama zokwana 39 billion kwacha yokha kuti agawane, zimene zili zochepa kuti agwire ntchito yawo. Nthawi yakwana yoti tithe ngati boma kumapereka ndalama zochuluka ku mabungwe amene ndithu amatsamira nsanamira za democracy m'dziko. Pani mabungwe osiyanasiyana ndithu amene amathandiza njira zosiyana-siyana ngati ukamba nkhani ya democracy. Chifukwa sungakambe nkhani ya democracy osakamba za mabungwe amenewa. Makamaka timakamba nkhani ya maufulu osiyanasiyana. Mneneri ku nduna wa zachuma Williams Banda wati iwo amva zimene bungwe lapempha, koma pakadali pano palibe chimene angachite chifukwa ndondomeko ya chuma inadutsa kale mnyumba ya malamulo. Tikuwuza kuti alero kumatingo kumbusana kuti ndikuti nkhani yokwena ichapitesa kunyumba ya malamulo omwe tikuganizira koma tinene pano kuti palibe nthambi ya boma yomwe ikugwira ntchito zofunika ngati zimene izakhale ikuvutika pakugwira ntchito. Kukumbukira tsikuli kunali pamutu onena kuti nzika za dziko lino zikuyenera kutengapo gawo pa ulamuliro wa zipani zosiyanasiyana. Makhansala amu mzinda wa Mzuzu adandaula kuti sakumapeza mwayi wopeza malipoti oonetsa mmene ndalama zikuyendera ku khonsolo ya mzindawu, ndipo ati izi zikusokoneza ntchito zachitukuko mu mzindawu. Wachiwiri kwa mfumu ya mzindawu a Gift Nyirenda ati vutoli likudza kamba kosowa mgwirizano pakati pa makhansala, khonsolo ya mzindawu komanso phungu wa nyumba ya malamulo wa derali. Patience Lunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anyirenda ananena izi pa mkumano omwe nthambi yoona za chilungamo komanso mtendere ku mpingo wa Katolika ya CCJP inakonza ndi makhansala komanso adindo ena aku khonsolo ya mzinda wa Mzuzu. Malingana ndi Anyirenda pali kufunika kuti adindo onse omwe amagwira ntchito zachitukuko azigwirira ntchito yawo limodzi, koma izi sizili choncho. Kwenikweni kumakhala palibe mwina mwamva mmene anthu anenera ma meetings athu kuti kulumikizana kwathu kumakhala kuvuta ndi chimene chakhala ngati kuti muna chimavuta. Ngati palibe kulumikizana bwinobwino pamavuta kuti ntchito mgwire limodzi. Polankhula utatha mkumanowu, mkulu wa nthambi ya CCJP ku diocese ya Mzuzu a Felix Manda anati nkhani za kalondolondo zikuvutabe ku khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, ndipo ati pali kufunika kuti mavutowa athetsedwe. Ife CTC tigwira ntchito ndi anzathu pamodzi ndi Mzuzu City Council, ma duty bearers athu, ma councillors, kuti anthu amene amakhala mu wards, anthu amene anasankha ma councillors, anthu amene anasankha even MP wa Mzuzu City constituency, anthu amene apeze phindu pa nkhani azitukuko zimene akufuna. A CCJP ayamba project yomwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo kalondolondo wamomwe chuma chikugwiritsidwa ntchito makhonsolo, ndipo akufuna kuti m'mawodi mukhale zitukuko zofanana. M'mawu ake wapampando oona za ntchito zachitukuko ku wodi ya Mchengautuwa a Amon Nyasulu anati ntchito zambiri zachitukuko zayima ndipo iwo sakudziwa mmene chuma chikuyendera. A CCJP akugwiranso ntchito ndi makhonsolo a Zomba, Dowa, Blantyre, Mangochi ndi Nchewu. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yati ndondomeko yothandiza anthu amene avutike ndi njala itha kuyamba mwezi wa Disemba chaka chino. Ripoti la komiti yoona za mmene anthu akuvutikira lati anthu 1.5 million atha kuvutika ndi njala kuyambira mu Januwale chaka cham'mawa. Mneneri wa nthambi ya Dodma Achipiriro Khamula ati pakadali pano akukambirana ndi magulu osiyanasiyana kuti ayike ndondomeko ya mmene angathandizire anthuwa. Audrey Kapalamula anayankhula ndi Akhamula. Takhala ndithu tokumana ndi anthu amene timagwirana nawo ntchito ncholinga choti tikunane mitu bwino lomwe ndi panakali panopa takumanako ndi anthu ngati outfit program komanso lero kumamawa
tinaliso ndi meeting ndi anzathu a food security cluster amene ndithu ndi magulu amene amaonekera bwino lomwe zokhuzana za chakudya, koma tili ndi chiyembekezo nena kuti zoti chilichonse chiziyenda bwino lomwe tikhati kumalizitsa chifukwa choti zokambirana zathu ndi anthu amene timagwira nawo ntchito panopa zili ndithu patali. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko yalangiza mafumu kuti akhale patsogolo pothana ndi mchitidwe ozembetsa anthu. Richard Jimwendo Banda anena izi pa maphunziro okhudza mchitidwewu amene anakonzera mafumu mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Ndunayi yati dziko lino kuti lichite bwino pa nkhani yolimbana ndi mchitidwe ozembetsa anthu pakufunika mgwirizano wa anthu onse. Iwo anati mchitidwewu ukukula pa dziko lapansi ndipo dziko la Malawi likukhudzidwanso. Achimwendo Banda achenjeza anthu kuti lamulo lidzagwira ntchito pa aliyense opezeka olakwa pa mlanduwu. Mchitidwe ozembetsa anthu wakhala ukumachitika m'midzi, koma kwa nthawi yayitali pakhala pali gapu kapena kuti kusiyana pakati pogwira ntchito anthu ogwira ntchito kuchitetezo komanso mafumu. Lero ndi ndime imodzi yofuna kulumikizana pakati pa mafumu ndi anthu amene amagwira ntchito za maofesi. Anthu kuti azembetsedwe amadutsa m'midzi, anthu kuti athawitsidwe amadutsa m'midzi. Pamene tigwire ntchito ndi mafumu wande kuti mchitidwe ozembetsawo uchepa. Senior Chief Chikumbu ya mboma la Mulanje yati maphunzirowo analofunikira kwambiri ndipo awathandiza kulimbana ndi mchitidwewu. Mkulu wona ntchito za mafumu mu nduna wa maboma ang'onoang'ono a Charles Makanga ayamikira boma kamba kaganizoli ponena kuti mafumu amasowa upangiri pa nkhaniyi. Boma kuti igwire ntchito madera osiyanasiyana imagwira ntchito ndi mafumu. Ija ndinanenera mawu anga kuti mafumu kuti agwire bwino ntchito yawo kufuna kuti afundisike. Sikungonena kuti apo mafumu amadziwa zinthu nditiyeni atithandize kutani kugwira ntchito sizinene kuyenda choncho. Mafumu 55 ochokera mchigawo chakumwera anatenga nawo gawo pa maphunzirowa. Unduna wa zaumoyo wakhazikitsa mabuku ofotokozera kagwiritsidwe ntchito ka mankhwala opewa kuti munthu asatenge kachirombo ka HIV otchedwa pre-exposure prophylaxis kapena PrEP mwachidule. Koma nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yatsindika kuti njira yoyamba ndi yofunikira kupewa kachirombo ka HIV ndi kupewa zogonana, kuvala makondomu ndipo yokumwanso mankhwala ikhale njira yongothandizira zikavuta. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Ndondomekozi zakhazikitsidwa lachitatu mu mzinda wa Lilongwe. Pakadali pano anthu pafupifupi 1000 mdziko muno ndi omwe afikiridwa ndi mankhwala a PrEP omwe amathandizira kuti munthu asatenge kachirombo ka HIV. Mankhwalawo amaperekedwa kwa munthu yemwe ali pa chiopsezo chachikulu chotenga kachirombo ka HIV yemwe amamwa kamodzi pa tsiku. Achiponda ali pali kufunikira kufalitsa uthengawu makamaka kwa achinyamata akafikiranso mu sukulu. Imatandatsika atu nawonso fika kuti tikafikire kuti tikalimbikitse kuti mliri wa HIV ukadalipo ndithu dakali pa chiopsezo ngati dziko, koma ngati nyamata otsikana asadandaule pali njira zingapo zimene zoti athu kudzitetezera, andi njira imodzi ndimene tapanga lonjerero ya mankhwala amenewa amene tikuti pre-exposure prophylaxis. Mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la US President's Emergency Plan for AIDS Relief PEPFAR Afumi Adesanya wati bungweli lakhala likuthandiza unduna wa zaumoyo mdziko muno popereka ndalama komanso upangiri pa ntchito yopereka mankhwala a PrEP. Iwo ati mankhwalawa akhala akugwira ntchito yake moyenerera m'mayiko osiyanasiyana ndipo izi zikuyembekezereka kuchitika mdziko muno. Unduna wa zaumoyo wati mankhwalawa pakadali pano akupezeka mzipatala za maboma onse. Pali nkhawa yakuti katemera wa COVID-19 wa AstraZeneca atha kuonongeka chifukwa chakuti anthu ambiri sakubayitsa. Malipoti akuti katemera wina akuyembekezereka kutha mphamvu kumapeto a mwezi uno. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene akuwerenga Matthews Kasanda. Malingana ndi uthenga wochokera ku nduna wa zaumoyo pofika lolemba sabata ino, mdziko muno mnali katemera wa mtundu wa AstraZeneca wokwana 87,805 yemwe amayenera kuperekedwa kwa anthu asanafike tsiku lake loonongeka. Mdziko muno mnalinso katemera wa mtundu wa Johnson & Johnson wokwana 62,095 yemwe amayenera kuti aperekedwe tsiku lake loonongeka lisanafike mu Novemba chaka chomwe chino.
mneneri mu ndunawo Adrian Chikumbe wati pakadali pano nduna za umoyo kuyesetsa kuti katemera yense aperekedwe kwa anthu, koma iwo anadandaula kuti uthenga wabodza womwe kufalitsidwa okhuza katemerayi ndi omwe kuchititsa kuti anthu ena asakalandire katemerayi. Ndipo pakadali pano mmodzi mwa omenyera ufulu wa zaumoyo mdziko muno Amaziko Matemba wati ndizodandaulitsa poona chiwerengero cha anthu omwe akulandira katemera chikutsika. Iwo adandaulanso kuti patha kukhala kuthekera kuti katemerayi afike tsiku lake lowonongeka. Loweruka sabata yatha nduna ya zaumoyo Akhumbize Kandodo Chiponda adandaulanso kuti chiwerengero cha anthu omwe akulandira katemera wa COVID-19 chikutsika. Iwo anati chiwerengerochi makamaka chatsika mchigawo chakumwera cha dziko lino. Achiponda anapemphanso magulu okhudzidwa osiyanasiyana kuti afalitse uthenga wakufunikira kwa katemerayi kwa nzika za mdziko lino. Ndipo pofuna kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi nthenda ya COVID-19, chipatala cha Nguludi Mission m'boma la Madzulo chakhazikitsa ntchito yopereka katemera kwa anthu okhala m'midzi yozungulira bomali. Dotolo wamkulu pa chipatalachi Magi Kumbanyiwa wati ntchitoyi ilimbikitsa kupereka katemerayo mosavuta powapeza anthu m'midzi mwawo. Tindi zambiri mu ripoti ili la Luweleni Mpasa koma limene akuwerenga Monday Pondani. Akhumbanyiwa anayankhula izi kuchita dzulo pamwambo umene skulu ya ukachenjede ya Catholic imapereka katundu osiyanasiyana ogwiritsa ntchito ku chipatala wa ndalama zokwana 2.5 miliyoni kwacha othandizira pa ntchito yolimbana ndi matenda a COVID-19. Kuyankhula pamwambowu Akhumbanyiwa anati chipatala cha Nguludi Mission chiyamba kupereka katemera a COVID-19 m'midzi pofuna kuonjezera chiwerengero cha anthu komanso kuteteza anthu ku matendawa. Tikuziwa kuti poyamba anthu anali resistant ngati kuti abayitse pa panali ma misconception ambirimbiri okhuza za COVID vaccine. Komano ndi nthawi anthu azindikira kuti ndizokamba chabe. Ndi pakadali pano tinasiya kubayira kuno tikumayenda m'mamidzi kumakabayira anthu m'mamidzi. Ndi kumene konso kumakhala turnout yabwino. Mamidzi ena indi anthu amabwera okwanira komano ena sakumabwera mwina chifukwa choti information yokwanira sinafikire. Ndipo mkulu wa ntchito za maphunziro ku Catholic University Francis Vincent Khoma anati skulu yawo inaganiza zothandizira ntchito yabwinoyi yolimbana ndi mliri wa corona komanso kupulumutsa miyoyo ya anthu mdziko muno. Muliri wa matenda a COVID-19 umene wagwa pakati pathu waonetsa kuti pakusokera zinthu zambiri zimene zikuyenera kukhalapo mzipatala zathu ndi cholinga chokuti anthu amene akudwala matendawa athe kuthandizidwa moyenera. Choncho ifeyo Catholic University of Malawi chinatikomera ndipo tinaona kuti ndi chinthu choyenera tithandize chipatala chimene chili pafupi nafe chimene chimathandiza ophunzira ochokera ku university kwathu osati ophunzira okha komanso ngakhale ogwira ntchito kumeneko ndi azibale yawo. Unduna za umoyo unakhazikitsa dongosolo lopereka katemera wa COVID-19 m'mizinda komanso m'madera akumidzi ndi cholinga chofuna kulimbikitsa anthu ochuluka kulandira katemerayo. Tipitiriza kupatsirani nkhani mwatsatanetsatane posachedwa pa zikatha izi. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here.
ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, nduna ya zamaphunziro a Agnes Nyalonje yati unduna wake ukhazikitsa wailesi kuti idzipereka maphunziro ngati njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro mdziko muno. Anyalonje ayankhula izi pamwambo wokumbukira maphunziro mdziko muno umene unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Ntchito ili mkatikati ndithu yokhonza kuti radio ikhazikitsidwe, ikhala radio imene tinganene kuti National Education Radio ya dziko lonse la Malawi yoperekera maphunziro. Ntchito yake ikhala maphunziro basi. Kunena kuti ndi radio imene tikufuna tifikire ana madera onse ovuta kufikira, koma tifikire ana ndi maphunziro a quality. Ikhala radio yoti ikumvesa zoyendesa maphunziro, ndiponso palibenso china chosokoneza kuti maphunziro asaperekedwe makamaka nthawi za mavuto ngati COVID pamene masukulu atsekedwa, ndikoti ucheni radio imene ikhala chida chofunikira kwambiri kuonetsetsa kuti maphunziro akupita patsogolo. Nduna ya zamaphunziro a Agnes Nyalonje. Aphungu akazi ku nyumba ya malamulo anayendera dera la kumwera chakuvuma kwa boma la Kasungu kumene anadandaula kuti ntchito za uchembere sizikuyenda bwino. Amayiwa anachezera anthu a mderali komanso kuyendera sukulu ya primary ya Kanjoka. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Aphunguwa anayenderanso amayi Pitirani Ncheni amene akulera mwana wa malemu mwana wawo amene adamwalira pochira. Achangana muno anati ulendowu ukhala ukuchitika kwa mayi onse aku nyumba ya malamulo pofuna kuchezerana. Azimayi ambiri akukumana ndi mavuto pamene ali oyembekezera mavuto osiyana-siyana, ndipo ife ngati amayi mu nyumba ya malamulo ife ndi udindo wathu wokuonetsetsa kuti azimayi azipeza chithandizo choyenera akapita mzipatala. Nduna ya zaumoyo amenenso ndi mwini wa derali akhumbize Kandodo Chiponda anati ulendowu unali ofuna kulimbikitsana ngati aphungu a nyumba ya malamulo posatengera zipani zimene iwo amatsatira. Ndipo Achiponda anadandaula kuchuluka kwa atsikana amene akusiyira sukulu pa njira pa Kanjoka Primary School. Lalikulu limene tinaloti atsikana athu tikamaona standard 1 uja amayamba adi chigulu, koma mukamafika standard 6, standard 7, standard 8 amakhala kuti manambala atsikana akuchepera. Vuto atsikana ambiri mwina makwati wasanga, atsikana ambiri amatenga pathupi nthawi yawo isadakwane. Nde kunoko pobwera ndi ma MP achizimayi kunali kudzalimbikitsa kuti nawonso akhumbire asirire kuti nenso ndiye kuti zotheka ndithu. Ifeso tinalinso stage ngati imeneyo, tinadutsa sukulu nkumaliza pano chake ena ndi ma MP, ena ndi nduna, ena madokotala, ena ndi aziphunzitsi. Pa ulendowu amayiwa anaperekanso katundu osiyanasiyana pa Kanjoka Primary School komanso kwa mayi Ncheni. Mayi wina wa zaka 34 zakubadwa Fani Kanyimbo wabereka makanda atatu pa chipatala cha Mission cha St. John's mu mzinda wa Mzuzu, chinthu chimene chapereka chimwemwe komanso nkhawa ikudza pamene mwamuna wa mayiyo adawathawa ndiponso alikali ndi ana ena atatu, ndipo pano ndiye kuti anawa akwana asanu ndi mmodzi. Samukalimira wadza ndi zambiri. Makandawa omwe anabadwa pa 11 Seputembala chaka chino apatsidwa mayina kuti Faith, Peace komanso Rejoice, ndipo akulemera makilogalamu pakati pa 2 komanso 2.3.
akuluakulu pa chipatalachi akuti ngakhale make ali bwino sangakwanitse kutulutsa mkaka wokwanira kudyetsa anawa, ndipo anena kuti akufunikana thandizo. Times itafika ku chipatalachi inaona kuti makandawa analibe zovala pomwe anangowakulunga musalu. Afane akuti makandawa akufunika thandizo. Ndalama basi wezeka basi kwa mina ndizama kwa ndele sikumenya anangarani aje. Mayi awo a Efrina Msachi omwe zaka zawo zili cham'ma 80 akuti ndiokondwa kamba ka mphatsozi, komano ali ndi nkhawa mmene angasamalire anawa. Nando bakujika musalu tufuna thandizo chakudya zovala zana ndi ndalama yoti angayambire business. Mwana na ndalama zoti wapangire kesi. Mkulu wa anamwino pa chipatala cha St John's Ananse Kamwendo anati makandawa akufuna thandizo kuti afikire makilogalamu 2.5 kuti awatulutse mchipatalachi. Ana amene aja kuti akule bwino, mayi aja akufunika zakudya zoyenera za magulu onse 6 kuti mkaka uzituluka kukwanira. Komabe chifukwa kuti ndi ana atatu mkaka mwina sungakwanebe, mwina titha kupempha kuti apeze mkaka wonjezera kuja timati formula pachizungu kuti ana aja athe kumayamwa kuti akhude akule bwino. Komanso ndi kuzizira kwa kuno kunzuzo ana aja akufunika zovala ndi zofunda zokwanira. Afane Kanyimbo amachokera ku dera la Nambo mkatikati mwa mzinda wa Mzuzu. Apolisi atatu amene amagwira ntchito ku nthambi yakafukufuku ku polisi ya Rumphi komanso mkulu wina amene akuti anachokera ku Burundi akuaganizira kuti anamenya mnyamata wina wa zaka 18 pomuganizira kuti anaba majekete a galimoto awiri. Mnyamatayo Boston Muhango amene amagwira ntchito yotsuka galimoto pa Rumphi boma akuti anamenyedwa modetsa nkhawa ndi a Brave Gideon komanso anzawo awiri, ndipo akuti anamtengera ku chipatala cha paboma ku Rumphi kumene adakamugoneka. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Poyankhula ndi Times Muhango omwe amaoneka kuti ali ndi zipyera mthupi mwawo anena kuti sakumvabe bwino ndipo amavutika kuyenda kamba kaululu wa mchiuno komanso mabondo. Komano Muhango anatsindika kunena kuti angakhale anamenyedwa sadalakwe kena kalikonse pa nkhani. Muhango anena kuti izi zinachitika kunyumba kwa Jama kumene amakatsuka galimoto ndipo anawaganizira kunena kuti anaba majeka awiri a galimoto. Ataniamba untimba wakimbira foni kwa myake. Watimbira foni kwa myake tikaruta pakamoto. Abigi anatengera kwina wake koma namba undimenya komanso anali ndi wa polisi. Kenako anandiyitana kutitengeranso kwina kwake ndi anzawo. Kumeneko kunali kufupi ndi malo omweramowa. Onse anamba undimenya limodzi ndi apolisi. Anandimenya kwambiri. Kenaka ananditengeranso ku nyumba kwawo. Koma namba undimenya ndi titsulo. Kukolerera kwa chado. Asaidi na oswale wakatimbanga atatu. Titawafusa Jama anakana kunena kuti anamenya Muhango ndipo Gideon anakana kuyankhulapo pa nkhaniyi. Mkulu wa polisi ya Rumphi Gerard Chiwanda anati ofesi yawo sinalandire dandaulo lililonse lokhudza nkhaniyi. Komano amayeke ena a Muhango a Monica Selemani anena kuti banja lawo likufuna chilungamo pa nkhani ponena kuti apolisi ntchito yawo nkuonetsetsa kunena kuti malamulo akutsatidwa osati kumenya kapena kuphwanya maufulu a anthu. Endeza khazoti dabisa kuti munthu kapita polisi ukadandala kuti wakuti wanditengera sinthu wakuti ndikumuganizira kuti wandibera chikatundu wanga. Apolisi amene amasatira njira kuti apeze katundu uja ndi chotapo choti kutenga mwana upita nayo nyumba ya mblundu kamba umenya apolisi kuwafusa sakuyankha kena kali kusefe kupita. Komishonala wa polisi mchigawo cha kumpoto a Richard Luhanga posula apa adanena kuti iwowa sadzakira kumbuyo wa polisi aliyense yemwe akuphwanya malamulo ponena kuti apolisi amenera kuti adzigwira ntchito mwaukadaulo komanso motsata malamulo. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi koma tisadasiyane imvaninso mitu yake. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition lauza boma kuti lithandize ndi ndalama zokwanira nthambi za boma zimene zimagwira ntchito zolimbikitsa ulamuliro wabwino.
Makhansala amu mzinda wa Mzuzu adandaula kuti sakumapeza mwayi wopeza malipoti woonetsa mmene ndalama zikuyendera ku khonsolo ya Mzuzu. Ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ati ndondomeko yothandiza anthu amene avutike ndi njala itha kuyamba mwezi wa Disemba chaka chino. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi. Mutha kuchita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani maski nthawi zonse ndi kubaitsa katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Edita Soko. Msiku wopambana.